Николай Танбаев Алтай аймағындағы Аршанар алшөбінің базына ең бастағызын 2010 жылда тұрғызылған. Анда ол пешіл базының пүл оның сентябірді ерткін табығыларды күн жазын ұтып алды. Аны үшін табық жыларының 44-8% үнін берген. Ұстығыды одырған қызы шүртіғы жыларының седік сенстерін өтіріп ше. Амды шетірі етпен тоғыстарыны тоғысаларға керек. Хоза на пегінер тұрғызарға. Итті оларыны пегірге ойлап олбас. Бюджет ақшы шоғыл. Аймақ сұрғыларының ұзы базына сағып алар үшін ұстығы жүкізе аймақ оңдайлар тіліп табырға келезір. Бұ алды түшінің қарытас анышын базып бір разерес тоғыны пастер. Улу эки бірігіз Ашан Паза Майрыкскай орындағы шоны шүртазын шақсылындырарға болызарына әзеніз бар. Пүлде ақшылық болызық тұзында болпарды. Ам, наконец-то, немі деканың, сельский дом культурының крышызына тоже 1 миллион чарым ақшы уже 500 шотха келді. Еще 1 миллион тастир для анын конкурс нема объявлять было бы. Ну, уже тоғынчалар көрерле, мен сағынчам пюлит было бы. Анын уже по крышына ид был за по пасха нема иды бы. Ашанар алшөбінің базы шонға берген сөзін толдырырға, база оларының шылыстарын нектерге бірай күзін салар. Алынды амда пөкшен сұру еледі. Шыпрай керекті орындағы шүртіғы жыларының қады пірге шөптік етсі, но да неме орнының кебірер.